Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 27 February 2023. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti musayiwale Satana ndiye tate wa bodza, onse okonda bodza ndi kulichita ndiwo ana ake. Usiku wa lero ndi phunziro namba 3 limene likuchokera pa Hoseya 4 ndime yake iya namba 6. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, anthu anga akuwonongeka chifukwa chosadziwa, pakuti mwakana kudziwa, inenso ndidzakukanani monga ansembe anga. Chifukwa mwayiwala malamulo a Mulungu wanu, inenso ndidzayiwala ana wanu. Ameni. Ndipo paphunziro limene litsogozedwa ndi kulingalira konena kuti kusakhala ndi chidziwitso choyenera pakachitidwe ka zinthu ndiyo ndale imene Satana amayigwiritsa ntchito kwambiri akafuna kupusitsa wanthu, akafuna kuzunza wanthu, komanso akafuna kusokeretsa wanthu. Kamundimva kani? Zakuti inuyo mulibe chidziwitso pa nkhani ina, pa machitidwe a zinthu zina, kusadziwako ndi ndale ya mphamvu imene Satana amatha kuyigwiritsa ntchito kuti akwaniritse maganizo ake opusitsa munthu, ozunza munthu, komanso kumsokeretsa. Ine ndimati ndikudandaulireni, musamanyadire kuti mavesi ambiri m'Baibulo simuwadziwa. Ine kumati ulesi owerenga Baibulo, bola ndimangomva za pa WhatsApp zomwezi. Ha! Kusadziwa kumeneko ndi advantage, ndi mpata, ndi mwayi kwa diabulosi kuti azikupusitsani, kuti akusokeretseni, kuti akuzunzeni zopanda pake. Ndi chifukwa chake chili chofunika kwambiri, okondedwa, kuwadziwa mawu a Mulungu ndi kumawatanthauzira moyenerera. Okondedwa, chimpwirikiti cha mipingo lero lino, chimpwirikiti cha machitidwe a zambiri za uzimu lero lino chagona ponena kuti anthu sakudziwa chenicheni chimene Mulungu amafuna kuti anthu tikhale ndipo tidzichita. Mwa ichi iye wabweretsa zake, chifukwa kusadziwako nde gap limene mdierekezi amaliona kuti oho, apo pali mwayi, apo pali gap, nde amayikapo mbewu yake yabodza. Munthu uja amaganiza ngati kuti chimene chabweretsedwa ndi Satanacho ndiye choonadi, ndi amachikakamira ali kwambiri, yet munthuyo akusokera, yet munthuyo akupusitsidwa, yet munthuyo akungozunzika pachabechabe. Tili nawo ambiri amene izi zikuwachitikira. Mwatsokanso nkutheka ndinu mmodzi wa iwo amene chifukwa chakuti simudagwire zoyenerera, mdierekezi adakugwiritsani zosayenera, mabokera, koma zinthuzo pamaso pa Ambuye palibe, nzabodza, sizopindulitsa. Mudafika bwanji pa level imeneyi? Kusadziwa zoyenerera kumapereka mpata kwa Satana kuti atenge ulamuliro ndi utsogoleri wa moyo wanu. Okondedwa, tili nawo anthu ambiri lero lino amene amakakamira zinthu zopanda pake popeza adasokeretsedwa ndi bodza la Satana. Zomvetsa chisoni ndithu. Mulungu akamaona mati awawa akulimbikira, amakhala ndi chidwi, koma chidwi chake chopanda nacho chidziwitso choyenerera, akupita chokumbali ndithu, kumakhala nawo makani pa zinthu zoti nzabodza, zosathandizanso. Azikazindikira ali mgahena wa moto, adagwira zopanda pake. Zidatheka bwanji zimenezi? Kupanda chidziwitso chawo choyenera pa zimene Mulungu afuna kudapereka mpata kuti Satana ayikepo zake zimene iwo amaziona ngati chilungamo, zili zopanda pake. Okondedwa, zinthu zimene mukudziwa kuti zili ndi chilungamo ndipo ndi zothandiza, langizo langa ndili, muzizikakamira kwambiri zedi. Ameni. Kapeza atumiki okamba choonadi chakumwamba, kakamirani kuphunzira kwa iwo. Mukapeza kuti izi ndi zothandiza ndipo ndiye chilungamo cha mawu a Mulungu, imani pa chimenecho. Mawu a Mulungu amene timawerenga ndechoonadi, khazikikani mchimenecho. Pempheroli ndezenizeni, ngakhale zingaoneke ngati zachidaladala zachikalekale, ndezenizeni. Kakamirani, musamangofuna kukhala mu fashion pa zinthu zopanda nzeru. Zimene zili zothandiza ndi zimene muzikhazikikapo, osati zobeba zamakono, zonyadiritsa, zoonetsa anthu ngochangamuka, ayi. Koma zimene zili zofunika, zili zothandiza, ndi zimene muzizikakamira. Kamundimva kaya? Mawu amene tawerenga ndi kudandaula kwa Mulungu kuona kuti anthu akusokeretsedwa, anthu akufika pomtaya Ambuyeyi, ayamba kutsata milungu ina, ayamba kuchita zinthu mwachisawawa. Kudandaula kwa Mulungu kukuti anthu anga aine olenga ndekha zedi akufika poonongeka chifukwa chakusadziwa, chifukwa chakusadziwa. Mmene akufotokozera mmusimu, zikuchita kuoneka kuti kusadziwa kumeneko kukubwera chifukwa cha chadaladala ndithu, chakadaladala ndithu, kadaladala ndithu, kachimngana kambwerera ndithu machidwe ake azinthu zina. Chifukwa kusadziwako kuli magawo angapo. Kukozochitika kuti munthu wakanizidwa kuti adziwe, komabe zotsatira nchimodzimodzi, kapenanso kuti wachita kusankha kuti izizi ngakhale zimathandiza ine ndiziponya miyala, zikhala zopanda pake kwa ine, nzothekanso. Kudandaula kwa Ambuye. Andi mu mawu amenewa tiphunziramo zinthu zingapo zimene zitionetse kupweteka mphamvu yakusadziwa kuti imakhala ndi zoononga zotani pa moyo wa munthu. Ameni. Choyambirira, abale wanga, ndi ichi: kusadziwa kumampanga munthu kuti asakhale chimene anafunika kuti akhale. Tamundipeza ka? Kusadziwa kumakupangitsa munthuwe kuti usakhale chimene unafunika kuti ukhale. Chifukwa nchani kuti chimakupangitsa kuti usakhale? Chifukwa chonena kuti machitidwe ako adzichita mosemphana ndi chokuyenerera. Tili nawo anthu amene sadzidziwa kuti iwowo ndofunikira, nde sakhala ngati anthu aulemu ndipo sapatsidwa ulemu chifukwa khalidwe limene amakhala poti sakudziwa kuti ngofunikira ndi la wayawaya, la vwandavwanda, lopanda tsogolo. Kusadziwaku kwatengera kusasamala, kusadziwaku kwatengera kuti adzichita zina zimene sadafunika kuti achite, kusadziwaku kwapatsegulira khomo lakuti zina zimene sizidafunika zikhale mwa iwo zimakhala mwa iwo, popeza sakudziwa kuti iwo anafunika akhale apa. Ichichi chikhoza kuoneka chotchipa, koma ndi chimene chikutiononga ngati wanthu. Munthu adalengedwa kukhala woyanjana ndi Ambuye. Ndiye lingaliro limene lingati mwa munthu silikhalamo lakuti adalengedwa kukhala woyanjana ndi Ambuye, wolamulira mdziko muno, woonetsera ukulu wa Mulungu mdziko muno, ndipo aonetsere chiyero chonse, kuwala konse kwa Mulungu mdziko lapansi. Ngati sadziwa munthu za chimenechi, mdierekezi akuti hede mwa ameneyi poti sakudziwa, ndene nimpatsa kuti iwe kaya udalengedwa kuti uzichita izi, udalengedwa kuti. Tsono kumakhala kosavuta kuti munthu otere akhulupirire zimenezi. Machitachita ake ampangitsa asakhale chimene Mulungu adamulengera. Tina anthu ambiri pano, chimene amakhala lero si chimene kumwamba kudanena kuti akhale, ayi. Koma popeza iwo sadadziwe ndipo sadayende moyenera chimene Mulungu adalengera, pano paachita zosemphana. Munthu adapatsidwa zoti adzikhala mdziko lapansi, azidya nazo, zoti zikhoza kumpatsa moyo wabwino. Now ngati suzindikira kuti izi zimathandiza motere, apa zimathandiza motere, mabodza a Satana amathamanga kukupeza ndikukulozetsa kwina kumene kumakutengera kuchiwonongeko ndithu. That's why anthu ambiri sakukhala pa chimene anafuna kuti akhale, chifukwa chonena kuti iwo sadadziwe. Kusadziwako kwatsegula khomo la mdyerekezi kuti abweretsepo mabodza. Abale wanga, ndimati ndikuchenjezeni, iyi ndi nkhondo yachikhalire. Mdyerekezi amalakalaka ndipo amayesetsa kupangitsa kuti wanthu asadziwe choonadi, chifukwa munthu amene wadziwa choonadi ndi amene amakhala omasulidwa. Mukumbuke mawu a Yesu akuti, "Mudzazindikira choonadi ndipo choonadi chidzakumasulani." Nawu munthu amene sakudziwa choonadi ndikuti amapitirira kukhala mu ukapolo, amapitirira kutsatira zabodza za mdyerekezi zimene kumapeto kwake zimakamuononga. Tamvani kudandaula kwa Mulungu: "Anthu anga akuonongeka chifukwa chakusadziwa. Sali chimene anafuna kuti akhale chifukwa chakusadziwa." Kukhala kosavuta kukhulupirira Satana chifukwa chosadziwa. Wenanso posamudziwa ali Satanayo, mpaka umachita mukuwapatira nkhosi Satana, umayenda naye Satana, umamulemekeza, umamugwadira, umamulambira, kumtenga ngati wabwino. Ndamva wena anena mawu kuti, "Ayi, Satana akomako, Satana akomako." Pokutidwa umafika pomunyadira mdyerekezi osadziwa kuti ali ndulu yachabe. Kamba kosadziwa amaonongedwa, amaonongedwa wanthu. Samalani mukaona kuti wanthu akukakamira kuti akhale ndi chidziwitso chofunikira, kufunsa zinthu kuti zikhale moyo, kufufuza kuti apeze choonadi. Sikupusa, sikutaya nthawi. Nkhani nkuti munthu akusakasaka kuti apeze choonadi chimene chikhoza kummasula. Okondedwa, dziwani choonadi chapothera ndi Yesu Khristu wamoyo, amene akapezeka mwa munthu, amene akatsogolera moyo wa munthu, munthu umayenda nkuunikiridwa. Choonadi chapatali, okondedwa, ndikupezeka kwa Mzimu Woyera mkati mwa moyo wanu. Ndipo Mzimu akamakutsogolerani, moyo wanu ukamakhala wotsogozedwa ndi Iye, pamene tikhoza kuchita zonse mwakufuna kwake, popeza Iye ndi amene amasakasaka za pamtima pa Mulungu. Kamundimvetsa kani? Chachiwiri ndi chabwino, okondedwa, malemba ali clear. Dandaulo limene Mulungu akupereka akuti, "Anthu anga akuwonongeka." Reason imene akupereka, chifukwa cha kusadziwa. Ndiye kuti kusadziwa kuli ndi potential, kuli ndi kuthekera kowononga moyo wa munthu. Kusadziwa kuli ndi kuthekera kowononga moyo wa munthu. Chifukwa ike muchidziwa, ndanena kale kuti pamene munthu sakudziwa amayenda moyo wofufuzira. Nawu mdyerekezi akadza kuti iyo ndi mbuli, izi zisazidziwa, ndi amaduduka nkubweretsa zake, nkumakaphiramo zake, ndi cholinga chakuti munthuyi awonongeke ndithu. Paja malemba akuti sikudza mbala koma kuti ikabe, ikaphe ndi kuwononga. Now kusadziwaku kumatsegula khomo, kumapereka mpata, imakhala nthaka yabwino imene mdyerekezi amakabyalapo zowononga. Moti ndipati ndinene, poti munthu sakudziwa, mdyerekezi amafuna kuti akamudziwitse munthuyi. Now akamudziwitse ziti? Za Mulungu kapena zake? Danger ili pakuti kwa munthu osadziwa, akakumana mdiabulosi, diabulosi amakamudziwitsa zake za udiabulosiwo, zomuwononga, zomkakatula kwa Mulungu, zompanga kukhala mdani wa Mulungu. Pamene pamagona chiwonongeko. Mdyerekezi sadzabwera kwa munthu osadziwa ndikumamuwuza kuti, "Iwe ri Mulungu amarere, inu Mulungu amarere." Kunena kwa chidule, Satana sadzalalikira za uthenga wabwino kwa munthu ayi. Adzamlalikira zake za chiwonongeko, zake zabodza, zake zomuwononga, zake zomupha. Pamenepa pamene papangitsa Chauta kudandaula kuti anthu anga akuwonongeka chifukwa chosadziwa, popeza mdyerekezi ndi amene akhala mphunzitsi wawo. Ndipo ndikambe moona mtima, kudandaula kwa Chauta ndikukumvetsa ine. Masiku athu ano zikuchitikanso ndi anthu akuombera fiti. m'manja, tikulemekeza athakati, anthu amene ndi atumiki ake a diabulosi, ndi amene ife tikuwanena kuti ndiye makolo athu moyo wauzimu, ndi aphunzitsi athu amawu a Mulungu, ndi amene timati mwa iwo muli choonadi chonse. Zimenezi zimaononga. And kwa munthu amene wakhulupirira izi, olo umpatse chilungamo, amanena kuti chilungamocho ndiye bodza, koma bodza limene adagwiralo ndiye chilungamo. Moti kumakhala kwapatali, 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 kwapatali kwambiri kuti akhoza kubwerera. Zimadira chisomo cha Mbuye, zimadira chisomo cha Mbuye. Okondedwa, tinawo anthu amene tikamakhala kumafika pokusa mutu, kumati kumawa achidalodza nchiyani kuti akhoza kumakhulupirira zimenezi? Tikamaona timaclip ma social media, mutionera kuti anthu ati apemphera chotere, izi zimene akuchita, ati achita izi zikamba ka uzimu, akuti uso ndi umulungu umenewu, akuti mawu awawa ndiye mawu a uzimu, umaseka kumati kumani anthu amene achita zimene mitu yawo adayika kuti akhoza mafika pa mulingo oterewa. Okondedwa, adakhulupirira zabodza, adakhulupirira za mdyerekezi, akuonongeka chifukwa cha Satana. Mulungu akadandaulabe akuti anthu anga akuonongeka chifukwa cha kusadziwa. Akuyandikira mdyerekezi, akuyandikira poison, akuyandikira zovuta chifukwa chakuti sakudziwa izi zinzovunda akuziyandikira. Inu muyandikira chani? Ndikukamba inezi ndizoona. Anthu ambiri afika posweka nkuonongeka chifukwa chonena kuti adapanga support zosafunika kupanga support, adalemekeza zosafunika kulemekeza, adasamalira zosafunika kusamalira. Sikudali koyenera kuti asamalire zimenezo, koma iwo kamba kosadziwa adazisamalira ndipo zidaononga kwambiri. Mulungu ali kudziwa chimene choonadi cha Mbuye ukasemphana nacho, umakumana ndi mikango yotuluka mkamwa mwa mdyerekezi yowononga moyo. Musamanyadire kukhala mbuli pa zauzimu. Ayi, zofunika azibusa okhaokha izi, ayi, zofunika anthu oyita ndi okhaokha izi, ifeyo ayi, ife tizimva kwa iwowo. Kumachita kunyadira kukhala mbuli ya mawu a Mulungu. Okondedwa, akunamizani Satana ndi akusokeretsani ndi akupusitsani ndi akuzunzani. Mwamba kwadadandaula mpaka pano, anthu anga sakukana Chauta, akuti anthu ongake ndithu adalenga yekha, anthu anga akuonongeka chifukwa chakusadziwa. Kutanthauza kuti yankho la izi ndikudziwa, kungokhala ndi chidziwitso choyenera nkumachitsata, wapewa chiwonongeko, chifukwa ukhoza kumutsutsa monga Yesu adamutsutsa Satana namanena mawu, kwalembedwa. Ubwera nkabodza aka, Yesu akuti kwalembedwa. Kubwera mbodza ila, akuti kwalembedwa. Lero tikusowatu anthu amene akhoza mamuyankha diabulosi kuti kwalembedwa, anthu achidziwitso, anthu achoonadi, anthu amene akhoza kufatsa ndi malemba ndi kuwadziwa moyenerera. Ambiri ndi alesi, akusankha kukhala mbuli pa za Ambuyezi. Mati kudandaulireni, okondedwa, munafuna mwaphunzire mawu a Mulungu kwa anthu oyenereranso achilungamo, mwamvetsetse mawu a Mulungu kuti mukamakumana nzokumana nazo zabodza za mdyerekezi, muzitsutsa nkumakhala chosankha ku dziko kuno kuti akamba izo nzoona, uyu aunama, apa sindingamvere. Mdyerekezi amabweza ndi zake, umapanga refer ku mawu a Mulungu kuti kwalembedwa, Mulungu adati tizichita izi. Ukakhala mchidziwitso, munthu umakhala nga wamakani, chifukwa umakhala kuti chimene ukuchita ukuchidziwa. Koma munthu amene alibe chidziwitso amamtengeka ngati mbuzi yapachingwe, kumene afuna kuguza chingweyo nkumene umapita. Ili ndi vuto and ili ndi tsoka lalikulu. Kamundiva, okondedwa, tamvani, Mulungu akudandaula akuti, pakuti mwakana kudziwa, inenso ndidzakukanani monga ansembe anga. Chifukwa mwayiwala malamulo a Mulungu wanu, inenso ndidzayiwala ana anu. Okondedwa, zikuonetsa kunena kuti iwo amene akuchita izi pena ali ndi kuthekera kochita kukana kuti ino chilungamo ndi ichi, iwo ndikumachikana chilungamocho. And masiku athu ano tikhoza kunena moona mtima kuti ndi zimene zikukonda kuchitika, kuti zinanga ndi tirigu na nsongole zili pamodzi. Ndisankha wekhatu, koma ino zoti akamba awawazi, ayi, izizi lesanzabodza ndithu, koma mwina chifukwa zikulumikizana ndi zolakalaka za mtima wako, umatsatirabe zimenezo. Wena kuti amaka kusukuluyu amalalikira choonadi, koma chimawawa chifukwa chikusemphana, chikuletsa zimene ndimachita. Na munthu umene panga choice, ndisankhe ziti? Natamvani, Mulungu akuti, popeza mwakana kuti mudziwe, inenso sindikutchani inuyo ansembe anga ayi. Popeza mwayiwala malamulo anga, inenso ndidzayiwala ana anu. Kunena kuti Mulungu amafika povomera namati, poti mundikana, poti izi muzikana zachoonadi, izi mukuchita mozikana, inenso sinkangotikana ndikuti mpaka nanene kuti ayi, ndikakamizika kutenga mabodza anuwa kuti ndatenge ngati chilungamo. Aa, fundo yanga ndi, mundimvetsetse, Mulungu sadzapanikizika kutenga bodza nalisandutsa chilungamo chake ati poti afuna wanthu ayi. Adzalolera kuti ngati ndi wanthu achoke mbodzalo, koma iye asungebe chilungamo. Kaya atakhalapo anthu awiri mwa anthu mamiliyoni, koma awiriwa nga chilungamo, adzayimabe ndi anthu awiriwa nasiya mamiliyoni onsewa. Sadzatengeka ndi chigulu. Masiku athu ano tikumayang'ana following, amamutsata ndi anthu ambiri, chigulu chimatere. Ndimati nene, chigulu chikhoza kusankhanso kutsatira zinthu zimene zili zabodza, nzowononga, koma Mulungu adzayimabe pa chilungamo ndipo sadzapanikizika kupanga accommodate anthu achabechabe otsata za mdima ati pofuna kuti akhale mchigulu ye mbali yake. Ayika ngomphamvu zonse, atafunanso lenga wena banthu, akhoza ononga Yosefe nkulenganso wena mu tsiku limodzi. Nzotheka ndi Mulungu. Azatheka bwanji? Kamundimvetsetsa ka? Mulungu adzachitabe ndi ana wake achilungamo. Iwo amene asankha kusamvera, asankha kutsatabe zachabe, Mulungu adatsimikizika mtima kuti inuyo mukhalabe akunja kufikira mutasinthika mtima nayamba kugonjera ndi kutsatira zimene iye mwini wakeyo akufuna. Apo bii, sizitheka. Okondedwa, kulibe kuyanjana ndi Ambuye iwe utanyamula zako za mdyerekezi ayi. Kuyanjana ndi Ambuye kudzatheka ngati iwe ugonjera zake za Mulungu ndi kutsatira zake za Mulungu. Apo ndiye mumvana. Kupanda zimenezi, palibe kumvana. Akutsindika, inenso ndakukanani, sindivomera. Wake ndi mzinda woyera, kanthu koyipa sangapiteko ayi. Akufuna zimene iye adanena, iye akufuna, iye amake zimene zizitsatidwa, osati zimene munthu adakaphunzira kwa diabulosi ayi. Sadzazivomereza. Nchifukwa chake munthu ukamalapa mtima, ukamabwera kwa Ambuye, ukamatsata Mulungu, uzikanachikanire zako zakale nazitaya ndikuyamba kutenganso zatsopano. Chidziwitso chimene udziyendera chikhale chake cha Mulunguyo, osati cha m'malingaliro mwako kapena chimene mdyerekezi amakupatsa ayi, ayi. Kamundimvetsa palokondedwa? Inu mumadzitchula kuti mumapemphera, koma mumatsatira za ndani? Mumatsatira za ndani? Chifukwa pali choopsa chachikulu, okondedwa, cholingalira cholingana ndi mawu amene ndanenawo, amene Mulungu akuti, popeza inuyo mwakana kudziwa, inenso ndakukanani kuti musakhale ansembe wanga. Popeza mwayiwala malamulo wanga, inenso ndidzayiwala ana wanu. Ndiye wena amati, ayi, ifebe ngakhale zachidziwitso chake cha Mulungu tosititsata, tingomenya zalewa, tizingozitchula tokha Khristu, tidzionetsera za mphamvu za Mulungu, namaganiza ngati kuti Mulungu yapanikizika kuti popeza akusowa wanthu nde ife tikhala ake a Mulungu. Sidzatheka. Oterewa adzakhumudwa kutsogolo, akukanidwa maso muli gwa. Ndikamba inezi, mundikhulupirire. Tikamaneka mawu a Mulungu pa Mateyu chapter number 7, ndime yake ya 21, malemba akuti, si munthu aliyense amene amanena kwa ine, Ambuye, Ambuye, adzalowe mu ufumu wakumwamba, koma ndi yekhayo amene amachita chifuniro cha Atate wanga amene ali kumwamba. Na sungachite munthu chifuniro ngati suchidziwa. Ndikuti point number 1, udziwe chifuniro cha Mulungu, ugonjere mu chifuniro cha Mulungucho pochichitadi. Wotereyi ndi amene kumwamba akalowe. Tamvani verse number 22: "Ambiri adzati kwa ine pa tsikulo, 'Ambuye, Ambuye, kodi sitinkanenera mdzina lanu, ndi mdzina lanunso tinkatulutsa ziwanda ndi kuchita zodabwitsa zambiri?'" Mwaliona gulu lija longojoyina, lili mchidziwitso cha mdyerekezi, lili mmachitachita mdyerekezi, silidziwa Mulungu afuna chiyani, limakana chimene Mulungu afuna, koma ladziphatikabe pa dzina lomweli la Mulungu. Lumachita anthu nkumatiombera m'manja, nkumatilemekeza, nkumaoneka ngati kuti akukhoza, koma munthawiyo adzawakana, adzawakana. Powakana iwo adzati, "Awa Ambuye, mukana ife? Ife tundaja timalalikira mdzina lanu, timatulutsa ziwanda mdzina lanu, anthu ankatipatsa mataito la mphamvu akuluakulu mdzina lanu." Tamvani kuyankha kwa Mulungu. Yesu akuti, "Pamenepo ndidzawauza momveka bwino kuti, 'Sindinakudziweni inu, chokani kwa ine inu ochita zoyipa.'" Sindinakudziweni, mawowawa kwambiri. Sindimakudziwani. Anga ogonjera ine ndimawadziwa. Inu mmachita zanu mosagonjera ine, moti mmandzivuta, mmanditchuladi zoona, koma osati monga mwa chidziwitso chimene ndapereka, osati mwa chifuniro changa. Tere chokani kwa ine. M'buku la ana wanga, mayina ana anga, inu anu palibe. Chopweteka. Mani bwanji ndikudandaulireni, dziwani choonadi cha mawu a Mulungu ndi kuchitsata. Musakafike pokando motere mudadzinamiza ku dziko kuno ngati ndinu alaliki, ngati ndinu anthu ogona, ngati ndinu anthu abwinobwino, ngati ndinu anthu atumiki, koma yeti ndinu achiphamaso, mukutsatira zabodza za mdyerekezi, ndinu akathyala, amambala, anthu opanda pake. Musadzinamize chotero. Ndikudandaulireni abale kuti tsatani choonadi. Malemba akuti anthu onga kuonongeka chifukwa chakusadziwa. Inu dziwani choonadi kuti mupewe kuonongeka. Malemba akuti mudzazina choonadi ndipo choonadi chidzakumasulani. Mukhala omasuka ku zochitika zambiri, muyenda ndi mdidi ku dziko kuno, muyenda moyenera, mukhazikika pa chilungamo ngati mukhala ndi choonadi. Lolani kuphunzira mawu a Mulungu kwa anthu oyenerera achilungamo. Bwenzi lanu likhale Baibulo kwambiri. Mudziwe buku lililonse la Baibulo, mulifike polidziwa inuyo. Lidachemula uthenga wanji, matanthauzo oyenera mawu a Mulungu mwadziwe. Okondedwa, kupemphera kwanu kukhale kwa chilungamo. Musapusitsike ndi zobwera za dziko lapansi ayi. Kuli zambiri zabodza kuno zimene choonadi chake mudzachidziwa pa mawu a Mulungu. Khalani bwenzi la Baibulo, phunzirani malemba, dziwani mtima wanu kudziwa choonadi chikumasulani, ndipo mukatero iye akuvomera kukhala nsembe yake namakulozani, "Uyu ndiye mwana wanga wokondedwa, mwa iyeyi ndimakondwera." Ambuye akuthandizeni kuchoka kumalingaliro omanyadira umbuli pa mawu a Mulungu, chifukwa limenelo ndiye khomo la mdyerekezi. Zimenezo ndiye ndale za mdyerekezi zokupyalani zabodza zimene zikupusitsani, zikuzunzani ndipo zisowetsa moyo wanu mtendere. Koma Mulungu wabwino akuthandizeni kuyenda mkuwala mchilungamo chake. Ambuye akudalitseni musiku wa lero. Amen.